Saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi iki panggil. Maksudnya panggil? Apa? Oh, ya, dia mau kena saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi. Ah. Lengkapnya. Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM? MM, murah meriah. M.Hum? Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin mudanin jagat, yén ten wénten banyak, sapa sira kagamel. Oh, ban band kan masuk, band kan masuk, band kan masuk. Band. Man? Jang malih nglanjutang. Tan cukup SH, MM, M.Hum. Man? Icang ngrereh Prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Man, maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, kopi. Oh. Satu cangkir. Begitu? Arak. Waduh. Satu botol. Oh, nyak lu, Bang, ini tuh. Ngomong-ngomong kan. Tuh, satu-satu ada nih, tuh. So, diminum. Bedik-bedik. Yang liu-liu. Awak umur bina kalender bedikin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, sekagong bangsat ibu, eh. Woi! Awak! Aduh, apa kalau ngawak? Bas terlalu tau. Terlalu ngecang kok nyang lah timpal lu ngawak. Ayo lah timpal, eh. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benah kan ngomongang apa kok gending amaru? Petruk pesuang ibane. Benah tuh. Eh, apa kok dengar pesuang ibane? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Petruk, Petruk, matiang ibane. Ngoyo, ngoyo. Apa mati? Ngoyo, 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 ngoyo. Adi cek galak, adi dulu ya kemu lah, kunang yen muni. Yen matiang ibane keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Baik, Petruk nu hidup. Siapa lagi pejabat? Ampura tuh. Dia ngalor ngidul, ampunang niki ya, ya, ampun. Dia ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh bener orang pesuang ibane melajah bener tuh. Punapi patut kita. Dia ada kena aja kayak suang dia. Sing ada dukung. Jangan ini, jang, jang. Ini apa? Jani kene nih. Nah, punya mulu kangen apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kinanut titiang ngaturang bilah siki-siki, kewanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, Nyanan ampun Bapak ajak tidak, iringa dalem puri. Woi! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang? Yé, yang ngudiang to? Ngudiang? Yé, dalem puri. Ngudiang? Ngaturang sembah. Da kadéna dampak negatif, bro. Para penonton, para ini. Iya. Antusias. Tadi cang ada kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ike panggil. Maksudnya panggil? Apa? Oh, ya, lu mau kena saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salahkan benar, saya? Benar, benar. Benar. Artinya manggil tuh yang Panggil, orang main. Oh. Dapat hadiah. Oh, ini ngemang hadiah? Hah? Ini ngemang. Nih. Di zaman hadiah? Hah? Di zaman. Tuh, bos nih, ketua, Hah? Ketua paguyubané. Iya. Go Koreana. Amat yang ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas, umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik aku. Yang penting saya kan normal ya. Mbak batis kan. Sira kayun durus, niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, boleh hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Woi, malih siki, malih siki. Sira kayun, Mbak. Udah. Oh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang. Wih, ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nggih, ngoyong. Ini cak baju kan tuli. Suksma, suksma. Wih, ini antusias, semangat luar biasa. Bu, yang ya, tuli, semangat. Yang Ibu saking napi? Yang saking Klungkung. Klungkung. Wih, Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tupas. Baik, lantang pesan adané. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Yang aturan ayah di Catur Lawara Tupas di sana. Oh, berarti Catur Lawa di Pasek ya. Catur Lawa, oh, dari saking Klungkung. Bapak. Bapak. Hah? Hah? Bangli. Oh, ini Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Mbok. Katan matakon, maksudnya gini. Umur ini, Pak. Kita mantan, 20, mungkin mantan. Anu, benar. Ampun. Ampun, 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 ampun. Sareng iya. Oh, bapaknya langsung. Ngiring, ngiring. Ngiring, Pak. Lu ngaji ngiring. Anu rame aku. Wis, hebat. Udah, ya. Oke, kan. Tau? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih, paican kakeng bapak, bapak taler. Ini ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadirannya beliau. Lakon. Mangkin wénten petakén, siapa nama lengkapnya Kak Petruk? Ini uling Bangli sing nawang lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Petruk? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap yang niru-niru aja. Dah, boleh. Nénten anu, apa niki kita sampun habis, dah. Ya, niku kocap. Hah? Mana? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Nah, mula seken kan kénten tuh namanya. Apa namanya, Bang? Mula seken tuh. Ini nyén ada nih. Nyoman, ini Pedro. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Mun? Ampun, napi nu, kurang lengkap. Mun lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Beng. Mun lengkap nih nyén. Lengkap nih nyén. Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan nggak ke ngaji? Ngaji. SH sarjana hukum. Ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yén SH to, bagi beliau sarjana hukum. Bener. Tapi tiang SH. Apa? Seniman harian. Oh, Cinta damai ya. Ada kalau dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Murah meriah. M-Home. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin mudarin jagat, yén ten wénten panjak, sapa sira kagamel. Oh, ban bén kal masuk, bén kal masuk, bén kal masuk. Bén. Man? Jang malih lanjutang. Tan cukup SH, MM, M-Home. Man? Titiang ngrereh prof né kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Man? Provokator. Aduh. Apa lah? Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki, niki. Niki, niki. Sampun, sampun. Nih, nih. Ah, nih. Buka, buka pantat. Buka, buka. Duh, terus aku apa nah, Bang, sing daki. Digantan, Bang. Oh. Iya. Iya. Ini bensin. Ada, mémék akan Klungkung, melah anggon. Dong anggon wai pacing belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Ini. Nggih. Boleh, nah. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, ci, pangenah ci ngembang ratus, padahal gua ngaji rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, tangalana. Berarti ijo nyetak sing ngenah. Oh. Sing ngenah, cang. Amburan apa? Bener, ané-ané kadén semara profesor. Ampun, ampun, nih. Titiang puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning iratu mudaning jagat profesor, yén titiang hanya silakan provokatornya. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajaknya daerah Bali. Yes. Dulu em sehot minum ba. Oyongan ibu tuh mesti gilang-gilang, ya pungkat ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah diurin, kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Cek ngit, masuk bengkok. Ngawak. Masuk boleh beli, Cak. Oyo, oyo. Oyo, beli, Cak, beli, Cak. Ngelik, ngelik. Sehot minum, ngawak. Kita ngomong. Oh, siap, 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 siap. Ngomong bener. Woi. Aduh, ada sih, boy. Ngoyo, berarti ini ya, ngoyo, ngoyo. Ngoyo. Minum, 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 minum. Woi. Ngoyo, ngoyo, ngoyo. Yo, bareng-bareng, cai. Wanén gesa. Nyén no ci gelah né, ya? Hah? Nyén no ci gelah? Gelasé nawang. Dagang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toyané munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Ngoyong ci merah edah. Sing tepuk. Ngancan-ngancan san ci ya. Ngancan-ngancan san ci ya. Hah? Ngancan-ngancan. Wih. Né kéngkén lu miakan. Apa kapekarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Né patuh. Sing liwat sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadéna gelah. Nyén kekadén ci né gelah. Wah, jaya. Makejang gila mau jekangin kau, sing ada tek-tek dang ongkot ya. Rajané kangin kau, parakané ngajanang lodang. Sama-sama lah. Sing san cing lekang ibu nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Né iya ke otak aja tuh. Sing bisa bener ngamah, sing bisa. Betawang tuh kang ngranang, kang ngranang cai Lengeh. Dadi titiang merasa nang déwék, ampunang toyané anggéna pepineh kéné kayun, ngamah titiang sing bisa. Kepada titiang anggon aturan, ingetang teluk penampilan pekaé panyapit satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, begitu? Arak, udah. Satu botol. Oh, nyak lu, Pak, ini dong. Ngomong-ngomong kan. Tuh, satu-satu ada nih, tuh. Janjang pesan tadi ngomong. Sangkan pabedikin. Inggih. Rasang iboé, yén bo marasa inyang-inyang. Réré nang to nak den to. Inggih, inggih. Ampura titiang Dwagung. Kéné. Duaning Cokor Déwa, titiang mau cek niagan sadang nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa tarauh cek benyah pandita ipun. Titiang sing peduli biar to. Né lawan kok nah. Nyén benyah. Nyén, Ben. Né benyah aja nyén. Tahun iko tu. Awak-awak, awak manyama sing dadi bener nyemak gaé di kéto-kéto. Inggih. Mangké. Paras-paros pamelah bener manyama mara kanggo. Oh. Cai dadi parekan lah. Pasang awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah, yén tuh tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning teng edan malaksana. Bener. Ampura titiang, Bro. Inggih. Yén dengan sapunika panikan Cokor Déwa, kumadi titiang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara ke, nggih, kanggo gelah nganggon, nggih, parekan. Mangkin, mangkin nuwun. Wedane semeng kadi mangkin napi wénten ruda wacana niku. Nggih, nggih, Dul. Wah, bongol rajune ni. Aduh, bongol lagi ulang nih, matur ulang-ulang. Wedane mangkin semeng ketangkil antuk titiang napi wénten badu. Oh, mawinan gelah teka mai, nggih, ka paseban, nggih, to nedot takon cikin bener kata. Yogya. Ini undang kedawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, aduh, yén orang panjak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada ben kenehang gelah ben. Madaging, madaging, madaging. Mamisi makejang to. Nggih. Nggih. Sayang Ida Aji kén ukudan gelah. Mangkin sampun napi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, inggih, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, gradak gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kénkén lantas panadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madong gelah jani ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tak tepuk gelah sebabnya. Mangkin sampun napi antuk titiang, titiang menang napi sampun napi. Jani penak ya yadi. Inggih. Bener. Kéwala pangidih gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosan legenang ati. Tan, kemudian titiang mau melegendang purun tan. Kekuatan titiang. Ya dah, Bang. Nggih. Nggih, lurus, lurus. Ini sebuah alus-alus nyak ya. Nggih. Ajak tangkil ke kuda lah. Inggih, inggih, inggih. Dewas lah, dah sandal kena ngajen kena. Oh, inggih, inggih. Ayo, inggih. Lah, tangkil ke. Ayo, lurus. Terus, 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 terus. Main, tangkil. Main, main. Miring, ya. Siap. Nah.